Attention, vous marchez. Qu'est-ce que tu as dit, Dylan? Comment? Regardez, we're here. We're on the other side now of the road. We were there. Now we're here. I'm wearing shoes this time. And look, we're going into the water. Look at Morilatos. Totally submerged. Well, not totally. Pas exagéré là, mais Pizza Hut. C'est facilement 3-4 pieds d'auteur. Qu'est-ce que tu en penses, Gabriel? La vanne, elle serait à peine. La BM, elle serait faux. La BM, je la mets pas ici. C'est faux, hein, Gabriel? Fais attention, Gabriel, ne rentre pas dans l'eau. Dylan? Alright, I'm gonna let go of this phone before somebody falls in the water.